Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. E programa na kontinuashon ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Ami Hugh Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM den Hugh Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Hugh Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Y oyente bonochi. Nos no tiki trempan awe of toch nos ta kuminsando banda shete i dies. Pero ku e pas di Señor keda ku kada un di boso ku ta den sintonia i pa bosnan famianan. Awe nos programa Solushon of Hugh Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Programa number 211, awe 30 di mart 2023. I mesora nos kuminsá ku un par di saludo ku nos a enkontrá den siman ku a pasa, ku ta Richard Britt, Joshua Stewart, Keith Taylor, Chela Todey. Un saludos pa bosnan i nos ta sigui den kontakto ku otro. E dichonan ku nos ta usa mester bini bek riba e parti ei te dia ku nos logra e parti aki. Ohalá. Ohalá mare, mare nos tabata kapas pa uni forsa. Ki dushi, ki bon! Nos porvenir, nos bienestar, nos bibamentu huntu lo ta ora nos por uni forsa. Esei nos ta anhelá i ta e pashon ku nos tin i nos ta sigui traha riba e parti ei pasobra un dia nos mester logra e union den e pueblo di Kòrsou. Pa nos sigui huntu, pa nos por traha ku otro, elaborá ku otro, pa nos por logra, pa nos por nos tur por biba na drechi riba e lugá aki. Esei ta nos anhelo i nos pashon. I tambe nos a vosifer'é, nos a ekspres'é den nos vishon durante e dos simannan ku a pasa. Si nos bai bèk, nos por skucha e dos programanan di vishon kaminda nos ta ilustrá, ekspresá, vosiferá kon nos ta pensa pa nos futuro. E otro ta bida, bida no ta kambia, e no ta kambia sin mas. E ta bira mihó solamente ora nos kambia nos mente, nos pensamentu, nos forma di pensa i nos kurason. Nos tin ku bisa aserka nos mente, nos mentalidat, nos forma di pensa i nos kurason. Ora nos hasi tur esakinan, nos ta ripará ku Nos lo biba na drechi riba e lugá aki. E atrobe e no ta. Esaki mas ku no. I e otro ta progreso. Progreso bienestar ta imposibel sin kambio. Sin kambio di nos mente, nos pensamentu i nos forma di pensa. I esnan ku no por kambia nan mente, nan mentalidat, nan forma di pensa, nunka Nunka lo no kambia nada. Frankie Lopez, bon nochi. Awor ki nos ta haña bek e parti ku nos por mira ken tambe a subi. Frankie Lopez, danki pa bo sintonia. Bo ta un dje proménan awe. Sí, pues e progreso i bienestar ku nos tur ta anhelá, ku nos tur ta buska, Nos por logra solamente ku kambio, kambio di nos mente, nos mentalidat, nos forma di pensa. I esunnan ku no por kambia nan mente, nan mentalidat, nan forma di pensa, lo no por kambia nada, nada, nunka, nunka. I mesora nos ta bisa ku nos por, nos por si nos ke. Nos por hasi tur e kambionan aki Si, si nos ke, si nos ta dispuesto, si nos ta komprometé nos mes pa hasi e kosnan pa logra e kambionan ku nos ke hasi. Anto tur kos ta posibel. Sí, tur kos ta posibel. I nos tambe por tur kos. Nada no por ta imposibel pa nos, pasobra tur kos ta posibel pa nos. Pero esaki nos por hasiele solamente si nos stòp di kritiká otro, si nos stòp di kalumniá otro, si nos stòp di wak otro su bida, su kosnan di hasi i no hasi esunnan di nos. Ora nos stòp di traha trabou di otro, ora nos stòp ku yaluzí, ora nos stòp ku envidia, ora nos stòp di papia pa loko, Sin pensa promé. Anteori nos por logra tur e kosnan aki ku nos ta papiando riba dje. Tur e kosnan ku nos ta anhelando, lo nos por. Basta nos stòp ku e negativismo ku nos tin. I esei ta bin bèk den e tópiko ku nos lo trese. I e tópiko ku nos lo trese awe, Bernadette van Heel, bon nochi, danki pa bo sintonia. E tópiko ku nos lo bin bèk riba dje, òf lo nos trata awe ta bisti e sapatu. Dikon nos ta usa bisti e sapatu? Pasobra nos a sak'el for dje dicho, un otro dicho ku nos tin, Esun ku e sapatu sirbi, bistié. Esun ku e sapatu ta sirbi, bistié. Òf, otro forma, bisti e sapatu si e ta sirbi bo. Anto esei ta loke nos ta bai presentá awe, mustrando ehèmpelnan pakiko, pakiko nos ta negativo, pakiko nos no por duna algu na e otro. Anto p'esei nos ta usando bisti e sapatu. I si e sapatu ta sirbi abo, bistiele, pero no bistiele so. Wak pa bo kambia bo bo forma di pensa. Wak pa bo kambia bo mentalidat tambe. Pasobra tur e kosnan aki tin djaber ku tur e kosnan aki ku e sapatu ku nos tin ku bisti. Nos ta bai e break awor aki i nos ta bini bek ku nos topiko di awe, bisti e sapatu. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Rafa. Siman bo ta tei, pero nos te awe. Dispensa. Bisti e sapato. Esun ku e sapato ta pas bistié. Esun ku e sapato ta sirbi bistié. Bisti e sapatu si e ta sirbi bo. I tin hopi ku lo mester bisti e sapatu ei awenochi. Anto nos ta kuminsá dje forma aki. Kon, kon Kòrsou, ora nos wak Kòrsou, kon nos por bai dilanti ora nos ta kritiká otro? Ora nos ta kalumniá ku otro. Ora nos ta papia malu di otro, ora nos ta papia malu ku otro, ora nos ta negativo ku otro, etcetera, etcetera. Mi por sigui menshoná masha hopi kos mes ku nos ta hasiendo kontra di otro, na lugá di nos elogiá otro, na lugá di nos saka e kosnan bon for di otro. Pero no, nos tin ku bringa otro, nos tin ku kibra otro. Anto p'esei, naturalmente, nos no por bai dilanti. Nos no por bai dilanti. Anto esei, esei ta e komportashon i aktitut di nos pueblo. Di hopi, no di tur, di hopi si. Asta mi por bisa di un mayoria di nos. I nos ta present'el den e diferente ehèmpelnan ku nos lo duna. Anto, si e sapat sirbié, sirbi bo, bistiel, pero kambia e forma ku bo ta hinka bo pia den e sapatu. Pa nos por kambia nos mentalidat, kambia nos forma di pensa, kambia nos kurason. Pa e amor ku nos mester tin pa otro, e union ku nos mester tin bou di otro. Ta p'esei nos ta papiando tur ora bai di Amor pa otro, union bou di otro. Ta p'esei nos ta usa e dicho kada biaha di ojalá, mare, mare nos por a uni forsa. Ki dushi i ki bon nos porvenir, nos bienestar, nos bibamentu huntu lo ta. Ta p'esei nos ta papiando tur biaha riba e kosnan aki. Pasobra ora nos ta stima otro, ora nos ta traha ku otro, ora nos ta konfia otro, ora nos ke hasi kos pa otro, ora nos ta pone nos mes un banda pa e otro, anto e ora nos ta mira kon nos lo bai dilanti. Anto akinan e ehèmpelnan, e ehèmpelnan. E siman ku a pasa un parlamentario a ekspresá su manera di pensa, su manera kon el a eksprensiá bida, kon pa generá finansas. Pero hopi a kritiká e loke el a papia. Hopi no a komprondé for di kua punto di bista el a sali. Anto esei ta lamentabel. Tur a tira riba dje e kosnan ku el a hasi den pasado. Pero el a wak for di e bril kon nos por haña mas sèn den e kaha di gobièrnu pa nos pueblo. No ku nos ta bisa ku droga ta bon, ounke droga tin sierto drogas, tin sierto kosnan ku bo ta saka for di e yerbanan òf e e e loke nos tin pa e salú di nos, pa nos ta mas saludabel. Niun hende no, of diferente hende a papia, pero e kos a bai por olvido. E manera ku un minister a bini ku cannabis, kon pa bai planta marihuana. El a bai, el a muri un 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 morto natural. Aunke nan por a gana hopi sèn ku e kosnan aki den pa nan mes saku. Esei ta e problema ku nos ta tin. Esei hopi hende no a mira kon ta generá e sèn plantando marihuana den e hòfinan pa esunnan ku a bini ku e proyekto ei. I esei ta e problema ku nos tin na Kòrsou aki. Anto nos a kritiká. Zaira Koster bonochi, danki pa bo sintonia. Hopi a kritik'é, pero for di su manera di pensa, for di su eksperensia, el a presentá esaki. Awor, na lugá di nos wak kon nos ta korigiel, por ehèmpel, ku e no a papiel den un forma bon, na lugá di nos buska pa nos Korigié, nos a buska pa bati su kabes aden. Nos a buska pa kibr'el. Anto esei ta e kosnan bon di unidat? Ta asina nos ke stima otro, asina ku nos ke hasi bon pa otro? Nos si a komprondé su forma di pensa i asta ora el a trese dilanti bende kosnan, bende droga ku Hulanda, ya nos ta gana tambe sèn. Loke Hulanda ke hasi ku e droga ta nan asuntu. Si nan ke mata hende ayanan ta nan asuntu, ounke nos ta desgabá, nos ta desgabá e partinan ei tambe. Pasobra durante historia Hulanda tambe a enrikisé su mes ku droga. Asta tin kamindanan ku nan tabata fabriká e droga aki. Asta nos sa tambe ku den e barnan, ku den e etentjesnan tin bo por kumpra bo droga bai kuné òf asta us'é den un dje barnan ku nan tene den einan. Nos no mester yega asina leu pa usa e droga pa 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 no ta pa nos salú. Nos mester hasiel na un forma strukturá. I asta nos tin ku bisa ku droga un òf otro forma a wòrdu hòrtá for di den e departamentonan di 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 polis. Kon por ta? Anto nos ta bisa mester ta un inside job, mester hende mester sa kiko a pasa kon e droga por a sali dje forma ei for di e kantornan di polis. Hugo Lopez, bonochi, danki pa bo sintonia. Pues, ora nos ta wak tur e kosnan ei, nos tin ku mira, nos ke, nos mester sa unda e droga, e seishen kilo di droga a bai, den ken su saku e sèn a bai. Anto t'esei ta e kosnan ku nos tin ku bai wak, t'esei ta e kosnan kon por ta ku nos hustisia no por a logra haña e droga ainda òf e hendenan ku a sòru pa e droga sali for di e departamentonan di polis. Kon por ta? Insólito e kos ei ta. Awor, un parlamentario a presentá un forma pa generá sèn, anto su kabes a wòrdu batí aden. Su kabes nan a batié, hopi a batié aden. Asta hendenan ku no ta gusta e forma ku e gobernashon aki ta bai, anto nan a bati su kabes aden. Anto nos tin mas ehèmpel riba e parti ei. Nos ta bin bèk riba e dos parlamentarionan. E dos parlamentarionan ku a presentá algu ku el a sali asta for di boka di minister president. Anto nan a bai djakuerdo ku loke oposishon a presentá. Kiko tin malu den e parti ei? Nan a mustra, nan a demonstrá ku nan a mira e puntonan. Nan a demonstrá ku nan a lesa e kosnan i no a bai sin mas tras di his master's voice. Nos tin ku komprondé e pensamentu di hende. Nos tin ku bai wak kiko nan ta papiando i kon nan ta papiando. Pero no kuminsá ta kibra otro sin mas, sin sa, sin komprondé kiko ta pasando. Ta p'esei nos a bisa, nos no a bai kontra e dos parlamentarionan aki tampoko, pasobra nan no a hasi nada malu, solamente nan a presentá algu ku por ta e koalishon no tabata di akuerdo kuné, pero ta algu ku asta e gobernashon, asta e minister president a aseptá den un den un un reunion anterior. Anto pakiko mester bati nan kabes? Pakiko mester bai kontra di nan? Keriendo ku ta deskonf òf poniendo deskonfiansa riba nan, poniendo ku nan nan ke kibra gobièrnu. Tur e kosnan ei negativo tabata sali for di hopi den e pueblo aki. Anto esei a wòrdu instigá, fomentá di algun hende, algun persona, asta periodistanan tabata presentá e kosnan aki. Na lugá di instruí e pueblo den un bon direkshon, nos ta bezig ta kibrando otro. I asta nos ta bai pensa ku ta fabor tin di paga, ta fabor tin ku paga na esunnan otro pa kibra. loke ta pasando den nos komunidat. Nos por sigui mas leu. Tempu ku e gobièrnu a a sinta ku ta tin e e problema di koho ku che ku tur e kosnan ei riba mesa, e minister di finansas a sinti su mes menasá. El a sinti su el a sinti Kòrsou menasá ku nos mester aseptá sin mas e koho, aseptá sin mas e fiansa di Hulanda. I el a bisa ku e ta sinti su mes preshoná dor di Hulanda. Hopi a bati su kabes aden. Hopi a kritik'é, pero el a sinti e kos ei i el a el a dor ku e ta den e funshon ei, el a pasa den e eksperensia ei i el a ekspres'é. Pero asta su partido a bai kontra di dje, e mester a sera su boka. E dos parlamentarionan mester a sera nan boka. Maske su nan partido a bisa ku nan ta sostené nan, pero nan mester a sera boka. Esun parlamentario ku a papia riba asuntu di droga, e mester sera su boka pasobra e tin un un historia su tras. Anto ta asina nos tin ku sigui biba riba e pais aki? Ta asina nos tin ku biba den e pais aki kaminda nos ta kritiká ora nos presentá kosnan ku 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 pa sierto hende ta zona zona malu pasobra ta hin ta bai den nan comfort zone? Anto mester kibra e hendenan aki. Pakiko nos no ta korigí e kosnan ku ta pasando malu? Einan nos tin ku bai. Ta e kosnan ei nos tin ku bai. Anto asta nos tin ku bini ku e otro ehèmpel. Nos selekshon di futbòl, pa nos no keda solamente den gobernashon. Nos selekshon di di futbòl a bai hunga kontra Argentina, kontra un Messi ku tur hende ta idolatrá. Of hopi hende ta idolatrá. Awor e selekshon di futbòl a haña nan mes ku un kampeon mundial. Abo pone bo mes den nan sapatu ora nan enfrentá un hende, un hòmber manera Messi riba tereno. Na mi pareser nan pianan, nan rudianan a tembla ora nan a subi tereno. Hopi a kritiká nan. Hopi a bisa ku nan a bai pa buska firma di Messi, pero nan a bai pa hasi un trabou. I riba esei nos mester ta. Nan a bai pa hasi un trabou, elogiá nan den e trabou ku nan a hasi. Nos komo selekshon di futbòl tabata underdog. Ki mishi nos hungando kontra Argentina, nos a haña e oportunidat. Oh, pakiko no por? Pakiko nos no por subi tereno kontra Argentina? Hopi hende a kritiká, bisa ku dikon ta kontra Argentina mester a bai. Sí, mester a bai kontra Argentina pa nan siña wanta preshon, pa nan siña e diferente kosnan ku tambe ta sosodiendo pa nan tambe. Pero hopi no a komprondé i nos a kuminsá kritiká pa loko. Papia kos pa loko sin pensa, sin komprondé e situashon ku nos ta den. Anto asina nos tin ku sigui, asina nos ta logra union, ora nos ta kritiká otro, ora nos ta kalumniá ku otro, ora nos ta purba kibra otro pa nos mes bai dilanti. Esei ta e forma ku nos tin ku hasi? Esei ta e forma ku nos tin ku hasi den e pueblo aki? Òf nos tin ku buska pa stima otro, hasi kos pa otro, elaborá, elaborá huntu ku otro, koperá ku otro, pone bo mes un banda pa e otro? Si kada un di nos hasi esei, en bèrdat nos lo por bai dilanti, pasobra nos ta wak pa otro, nos ta dèk lomba di otro, nos ta protehá otro, nos ta sirbi otro. Ora nos tende kon nos hendenan no ta wòrdu sirbí den e lugá aki. Ora bo wak SVB, SVB no ta no ta duna e serbisi serbishi ku mester duna e hendenan. Ora nos wak Aqualectra no ta duna e sirbishi ku mester duna e hendenan. Pero ta kalumniá, ta zundra. Ta papia malu ku hendenan ora nan bini pa wak nan derechi. Anto ta asina nos tin ku sigui den e lugá aki? Ta asina nos tin ku sigui? ta negativo ku otro na lugá di stima otro? Anto nos por sigui ku e diferente puntonan aki, e diferente ehèmpelnan aki. Ta p'esei nos ta papiando riba amor pa otro i union bou di otro tur santu siman. Tur djaweps anochi nos ta papiando riba e kosnan aki. Kon nos mester kambia nos forma di pensa, kon nos mester kambia nos mentalidat, kon nos mester kambia nos kurason. E kurason duru negativo ku nos tin den unu ku ta moli ku en bèrdat nos por bai dilanti. Anto nos ta bin bèk riba e vishon ku nos ta tin durante, nos a papia riba dje durante dos simannan ku a pasa. Esi e vishon ku ta mester ta e meta final. Kaminda nos mester traha p'e, dunando na esunnan ku ta bin despues di nos E batuta pa sigui kana den e kosnan bon. Ta p'esei ta papia riba siña e mucha for di chikí e kosnan bon, pa dia ku e bira grandi e no lubidá e kosnan ku e mester a siña. Ami no a siel'e. Fayo di mi parti, pero mi no tabata sa mihó. Mi tambe a kere ku ami por a hasi tur kos riba mi mes, sin wak esun otro. Pero m'a siña, i dor di esei mi por papia awe riba e fayonan ku a tuma lugá. Kaminda nos mester bai den e bon direkshon. Kaminda nos mester bai den e pone e fundeshi, e baranka ku nos mester biba riba dje, mester ta a base di di amor i union. Kaminda nos por yuda otro. Nos ta sigui bati riba esei. Nos ta sigui papia riba e kosnan ei, pasobra ta esei ta e kosnan ku nos mester pa nos por bai den e bon direkshon. Si nos fundeshi no ta amor, si nos fundeshi òf nos baranka no ta amor i union, nos lo no por sigui bai dilanti. I asina nos a kuminsá ku nos e programa awe, Kon Kòrsou, kon nos por bai dilanti ora nos ta kalumniá ku otro, kritiká ku otro? No, nos no por bai dilanti. Ta p'esei nos ta yamando riba kada ken, ban uni forsa. Ban uni forsa, ban sinta kara kara pa nos por papia ku otro. Ta p'esei nos ta papiando riba Power to the people, power for the people, kaminda huntu nos ta delineá e direkshon pa e Kòrsou aki. Ban traha un plan pa Kòrsou kaminda nos tur sa kiko mester sosodé pa nos por logra pa nos por biba na drechi. Pero asina ku nos tin agenda skondí, asina ku nos no ke duna, no ke divulgá informashonnan na otro pa en bèrdat sa kon nos tin ku kana, nos no lo no sigui, no lo nos no por bai e bon direkshon. I t'esei nos ta hasiendo awor aki. Ta p'esei nos ta papiando riba power to the people, power for the people, pa nos por kambia e mentalidat di nos, pa nos por kambia e forma di pensa, pa ora nos ta den gobernashon ku nos sa kon nos tin ku deal ku otro, nos sa kon nos tin ku trata ku otro, nos sa kon nos mester komportá i nos aktitut mester ta e den e bon forma. Anto ta esei ta loke nos ta papiando riba dje tur dia, tur dia, tur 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 djaweps. Nos no ta kansa di trese e kosnan dilanti, pasobra e kosnan bon no mester kansa di papia. Por ta nos ta kansa den e kosnan negativo, e kosnan malu. Eseinan nos tin ku eliminá, no kansa di nan so, pero eliminá nan for di nos bida, for di nos pensamentu, i pa nos por hasi solamente e kosnan bon. I e kosnan bon ta salí for di amor pa otro. E kosnan bon ta salí for di e unidat, e union ku nos mester tin bou di otro. Dispensa un biaha mas. I asina nos por sigui kana ku e diferente ehèmpelnan. Awe nos ta usando solamente kuater ehèmpelnan aki pa bo mira ku si abo tambe mester bisti e sapatu òf nò. Si abo tambe mester wak si e sapatu ta sirbi bo, si òf nò. I nos sa ku hopi di nos ta por bisti e sapatu i ku e sapatu ta sirbi hopi di nos. Kuater ehèmpel so nos a usa, pero tin hopi mas ku nos por usa. Pero mirando e ora ku nos tin, nos a usa, nos a keda riba e kuaternan aki, ku tambe ta resien, durante esun aña aki nan a sosodé. Kon nos a kritiká otro? Kon nos a kritiká e parlamentario? Segun mi, e parlamentario ei mester a bai bou di mesa, bou di bou di kama, bou di tur kaminda pa e no pa hende no mir'é. Pasobra nos a kritik'el na mal òrdu. Na lugá di wak for di unda el a sali, na lugá di wak kon su pensamentu tabata, pa nos komprondé su kon su bida tabata, pa e por a papia e kosnan aki. Anto nos ta bisa, Por ta e por hasiel e otro den otro forma. Sí, por ta masha bon, pero el a papiel e for di kurason. Meskos ku e minister a papia for di kurason o el a sinti ku Hulanda ta preshonando nos, anto nos ta aseptá. Anto pa kolmo, tur esunnan aki, tur esunnan aki Mester a sera nan boka despues. No por a papia e bèrdat. No por a papia e kosnan ku nan a sinti ku ta bayendo malu i nan kier a korigiel. I asina mes nos ta mira ku hopi di esunnan ku tabata grita, papia na den medionan di publisidat, OM ta kohe nan Hinka nan den un kamber, papia severamente ku nan, i tur e prinsipio ku nan ta tin ora nan sali, nan boka ta kayau, nan boka ta será, bo no ta tende nan mas. Unda prinsipio ta? Unda unda e e e guerrero ta? Unda e forma di lucha ta? Pasobra si bo ta papiando e bèrdat, bo no mester tin miedu di papia di e bèrdat. Anto si nan purba di sera bo boka pasobra bo ta papiando bèrdat, bo mester a mustra ku abo sí no ta sukumbí pa esunnan ku ke kibra bo. Abo mester sigui papia e bèrdat. Anto p'esei nos ta akinan tur djaweps Tur djaweps anochi. I nos sa ku tin hopi kontra di nos. Nos sa. I nos sa ta pakiko nan no ta yama òf medio medionan di publisidat no ta tuma nos na serio. Nan no ta tuma e kosnan ku nos ta papia, pasobra nos sa ku nos ta papia, nan sa ku nos ta papiando e bèrdat. Ya ke trobe nos por bisa ora nos wak Nos ta kla pa hasi bofon. Nos ta kla pa kritiká. Nos ta kla pa papia malu di otro na lugá di yega den un union, komprondé i koregí si e kosnan no ta korekto. Hopi di esnan ku ta kritiká, nos por bisa asta seka, hopi di e esunnan ku ta kritiká pa loko no sa mihó tampoko. Òf nan no por mihó. Nan ta skucha algun hende papia, anto eri nan ta sigui papia e mesun barbaridat ku hendenan aki ta papia, sin pensa, sin pensa, sin komprondé, pero papia pa loko. I nos sa di periodistanan ku tin ku fabor di duna, i dor ku nan tin fabor di duna, nan mester bai kontra di esunnan ku ta purbando pa hasi pa pa Kòrsou. Nan tambe ta esunnan ku ta bobo, nan tambe tin mantek riba nan kabes, i nan tambe ta hasi uso òf ta dependiente di esunnan ku ta paga nan, pasobra nan tin fabor di paga. Anto nan ta presentá e kosnan maligno aki den komunidat. Robert Strix, bonochi, danki pa bo sintonia. Manera bo ta bisa, ora no ta stret lo bo no tin amigu. Ta p'esei no ta no konfia niun hende. Stima, pero no pero konfia. Yuda, pero konfia. P'esei nos tin ku hasi P'esei nos tin ku hasi, nos tin ku sigui hasi i buska mas hende, mas hende pa yuda koregí, mas hende pa hasi e kosnan bon. Ta p'esei nos mester bini huntu pa nos por mara na otro, pa nos uni forsa. I ora nos uni forsa. No tin niun hende ku por kibra e kadena ei si nos ta pará tras di prinsipio. Pasobra manera nos amigu semper tabata bisa, Prinsipio no se bende ni se kompra. I si nos para riba e prinsipionan ei i no kambia nos mente, nos mentalidat, anto nos ta para duru kontra tur kos malu ku ta bin riba nos. Nos ta bira fanátiko. Nos ta bira fanátiko pasobra nos tin fabor di duna, pasobra nos haña un kas, pasobra nos nan a yuda nos ku un debe ku nos ta tin. Nos ta sera nos boka i lo maske bo hasi malu, ta sigui bo tras tòg i no t'ei pa korigí. No ta kòrda ku abo mester para pa e bèrdat. Ora bo para pa e bèrdat, no tin niun hende ku por kibra bo si abo mes no ke. I ta p'esei nos ta bisa, ora un pueblo lanta, reakshoná pa su derecho den union, No tin niun grupo, niun organisashon, nada ku ta kapas di wanta e lantamentu aki. I no tin niun hende por kibra e grupo aki si en bèrdat nan ta loyal na otro, si en bèrdat nan ta para duru riba e bèrdat ku nan mes ta presentá. I maske bo a fia, maske bo a hasi un fiansa ku bo a pag'el e bèk, bo no tin niun fabor mas di duna. Si nan a duna bo un trabou, pasobra bo meresé e trabou, bo no tin niun danki di duna. Bo no tin niun fabor di duna bèk, pasobra abo t'ei pasobra bo ta dunando e trabou, bo ta dunando e labor pa e loke abo tin ku gana. Anto si bo a hasiel, Manera nan ta bisa naar eer en geweten, anto rei niun hende no por hasi bo nada. I ora bo lanta pa bo derecho, ora bo lanta pa e bèrdat i nan kita bo, lo tin otronan bandi bo pa sostené bo. I nos mester sostené otro den union i den amor. Anto ora nos sostené otro, nos ta mira kon dret, kon dushi nos bida, nos porvenir lo ta. Nos ta mira kada biaha ora nos papia riba e kosnan aki, nos por papia riba nos koalishon i nos oposishon ku mester ta nos representantenan. Pero nos ta mira ku e koalishon i oposishon ta bringando otro sin miserikordia. E oposishon ku tabata den koalishon a haña hopi krítika. Awor nan ta den oposishon, nan ta kritikando e mesun kosnan ku e otronan tabata hasi, nan ta hasi. Pero abo a haña e oportunidat, bo no a hasi. Kuen laga otronan hasi awor. I si nan no ta hasi, pueblo lo mester kastigá nan. Pueblo lo mester kastigá anto pone esunnan ku sí lo por, ku sí tin un kara onesto, ku sí tin un komportashon i aktitut onesto, ku sí ta duna partisipashon, ku sí ta komuniká manera mester ta ku e pueblo. Anteori nos ta kana riba e bon kaminda. Ora nos wak e koalishon ku oposishon ta bringando otro, nos ta bisa ki sorto di ehèmpel nan tin ku duna. Na lugá di 21 parlamentarionan sinta studia e materianan i presentá kos na benefisio di e pueblo, nan ta bringando otro pa poder, pa finansas propio i pa nan partido. Insólito nos ta bisa e kos ei ta. Ora nos wak Refineria Isla, kaminda hende por haña trabou, pero hendenan no por haña trabou pasobra tin un grupito ku ta bringando otro. Tin un grupito ku tin agenda skondí, ku nan ta kere ku ta nan mester disidí pa esunnan ku mester haña trabou, pero nan ta pensando riba nan mes na promé lugá, i no pa Kòrsou, i no pa e pueblo. Anto si ta asina, mester kore ku nan, mester pone nan un banda i pone esunnan ku sí ta patriótiko, esunnan ku sí ke bai hasi para duru pa e pueblo, pa representá e pueblo dignamente. Anto ora nos ta kanando riba e bon kaminda. Den refineria Den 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 e e e komishon tin hende ku ta brinkando otro ku tin agenda skondí. Ta p'esei mes refineria por no por bini i nan tambe tin fabor di paga na Hulanda, na otronan den nos komunidat pa wanta e kos ki mas duru posibel pa otronan i no pa e pueblo. Ora nos wak CMC, kon a hòrta sèn den CMC, kon mester a pone mas sèn ari, mester a buska pa pone mas sèn kaminda un presupuesto tabata traha, pero dor di hòrtamentu di sèn, dor di poniendo, hinkando sèn den nan mes saku. Ta p'esei CMC ta drei malu awor aki. Ta p'esei CMC no ta bayendo den bon direkshon awor aki. Ora nos wak e droga ku a pèrdè, seishen kilo a pèrdè, el a sometá, el a somentá a base di kiko? Niun hende no sa. Anto esun ku tabata minister bou di kende su mando e kosnan a bai, a kore limpi bai pa no papia nada i no por papia nada riba e kosnan aki. Na lugá di divulgá informashon, duna informashon, pero akinan nos ta bisa atrobe, ta fabor tin ku paga bèk, fabor tin ku paga bèk. Anto kiko ta bal e fabornan ei kaminda un pueblo ta sigui sufri, un pueblo ta sigui bai atras, un pueblo ta degenerando moralmente tambe? Anto nos ta keda ketu bai ku nos mester tin e poder, ku nos mester disidí pa e pueblo aki. Pueblo, lanta riba. Konsientisá bo mes. Ban e otro direkshon kaminda nos por koregí otro i drecha e kosnan aki pa otro. Ora nos wak preisnan ta subi. Preisnan ta subi sin miserikordia. I no tin nun gobernante ku ta papiando riba e kosnan ei. Siman pasá nos a presentá e parti ei kaminda nan ke papia riba ku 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 esunnan pa nan bai den kompetensia ku otro, pa nan bringa otro. Atrobe nos ta kontra Pasobra nos ta poniendo hende bringa kontra otro atrobe, den kompetensia ku otro atrobe, na lugá di nos wak kon nos ta uni forsa pa en bèrdat nos tur por biba na drechi aki riba nan. Nos tin hopi mucha ku ta bai skol sin sin kome, pero esunnan ku tin e sèn no tin kunes ku e parti ei. Ki dia nos ta kambia e sistema? Ki dia nos ta kambia nos pensamentu, nos nos forma di pensa pa nos por logra un mihó porvenir i bienestar pa nos i esunnan ku ta bin despues di nos? Nos ta enrikesé nos mes. Nos ta kritiká na lugá di hasi. Nos ta papia den tur talk show, hende ta papia pa loko. Riba Facebook, hende ta kritiká pa loko. Kibrando otro pa loko. Na lugá di nos wak kon nos tin ku uni forsa, kon nos tin ku hasi pa otro, kon nos tin ku drecha e lugá aki pa nos tur por biba na pas i den hustisia riba e lugá aki. Ki dia? Anto ora ki nos ta papiando, si e sapato ta sirbi bo, bistié. Si e sapato ta sirbi bo, bistié. Anto wak pa bo kambia bo mente, kambia bo forma di pensa, kambia bo kurason pa e ta mas moli pa nos por yuda otro pa bai dilanti. Na lugá di empoderá bo mes, na lugá di enrikesé bo mes, na lugá di tin un agenda skondí pa bai kontra di e kosnan pa abo sali ganá, pa abo sali benefisiá. Anto esunnan den komunidat mester kremenchá, mester degenerá, mester mester bai fe dje mundu aki pasobra abo so ke biba. Pero nos tin ku kòrda Dia ku nos sera nos wowo, òf dia ku nos wowo wòrdu será, ku nos bai den e kaha ei, nos ta bai ku nada. Pasobra tur e rikesanan ku nos a kumulá, na bon òf na malu, hòrtando òf na bon, tur ta keda riba e mundu aki. pa otronan probechá for di nan. Abo ta bai sin nada. Sunu bo a bini, sunu bo ta bai, sin nada. Anto esei nos tin ku kòrda. Nos tin ochenta pa shen aña ta biba, manera nos a tresel e siman pasá. Ochenta pa shen aña ta biba, i den e ochentanan, e ochenta aña ei, nos tin ku hasi pa otro. Nos tin ku kumpli ku e amor ku nos mester tin pa otro. Nos mester sirbi otro. I manera nos amigu Myles Munroe a yega di bisa, Hopi a bai den santana. Hopi pensamentu i ideanan a bai den santana pasobra hende ta tin miedu di presentá su kosnan pa miedu di e krítika ku nan tabata haña, pa miedu di esunnan ku ta bisa nan nan no por nada. Anto hopi pensamentu, hopi idea ta den tur e santananan ku tin rònt di nos. Anto kiko a pasa, kiko ta pasando ku nos hóbennan, esunnan ku ta bin despues di nos? Nos a bai, nos no a duna nan e loke nan mester haña, i kiko ta pasa? Nan ta bai biba pa loko, nan ta bira kriminal, nan ta bira atrakadó. Anto nos ta kritiká nan atrobe, pero ta nos komo grandi, ta nos mester yuda nan pa pone nan riba e kaminda, e kaminda korekto. Ta p'esei nos ta bisando atrobe, Siña e mucha e kosnan bon for di chikitu, anto e dia bira grandi e ta sigui riba e kosnan bon. I ta esei ta nos trabou. Ta p'esei nos ta papiando riba ken nos ta, for di unda nos a bin, kiko nos a bin hasi, pakiko nos t'ei, unda nos ta bai. Ta kosnan ku nos tin ku pensa riba dje tur dia. Anto ora nos pensa riba e kosnan aki, nos ta mira nos t'ei, nos a bini pa nos sirbi otro, nos a bini pa duna amor na otro, nos a bini pa kolaborá ku otro, nos a bini pa yuda otro pa bai dilanti. No solamente nos, pero nos tur huntu pa bai dilanti pa nos biba na drechi, pa nos porvenir i nos bienestar ta bon, pa esunnan ku ta bin despues di nos ku mester tuma e batuta over pa nan kana den e bon kaminda, pa nan tambe ta bon i esunnan despues di nan tambe ta bon. Gilbert Espacio, mi no sa kuma mi a kuminda bo, pero bo nochi. Bo ta un tiki laat awe. Pero nos t'ei. I tur e kosnan aki nos ta papia. Nos ta purbando pa konsientisá. Nos ta purbando pa habri bo wowo. Ta p'esei nos a bini ku e e logo ku ta papia riba Ban transformá Kòrsou. Ban transformá nos pueblo. Pero nos tin ku kuminsá na nos mes. Transformando nos mes, nos mentalidat, nos mente, nos kurason, nos mester transformá pa nos por haña e oportunidat pa transformá otronan den bon. Ora nos traha, nos tin ku traha pa bon. Despensa un biaha mas. Nos mester pone hendenan riba e kaminda ku ta bon. Nos mester buska hendenan ku en bèrdat por hasi e trabou ekselentemente. Nan mester haña e funshon. Nan nos mester pone i nos ta en buska di e hendenan ei. Nos ta en buska di e hendenan ei. Ta p'esei nos a nos a presentá un mens dos mensahe. Un kaminda nos ta papia riba buskando abo, un mensahe ku nos a papia riba yamando abo. Abo ku ta honor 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 honrado, abo ku ke drecha, abo ke koregí e lugá aki pa bon. Anto ora nos kuminsá kana riba e kaminda ei, otronan tambe lo mester kana riba e kaminda ei. I esunnan ku no ke kana, ku ta ku ta un estorbo, ku ke stroba, mester pone nan un banda. Mester pone nan un banda i siña nan e kosnan bon, pa nan tambe wòrdu korigí pa kana riba e direkshon ku nan ku mester kana. Ta p'esei nos ta papiando riba Strukturá nos finansa, strukturá nos salarionan, strukturá nos preisnan, pone hendenan ku ta onrado riba e posishonnan, e funshonnan pa Kòrsou bai dilanti. Kore ku esunnan ku ta strobando nos pa nos tur por biba na drechi riba e lugá aki. Asina nos yega. Mi ke bai un break promé ku nos yega na e parti último pa mi por dal un slok di awa tambe. Nos ta bai break, bin bek. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Tiar, bon nochi, danki pa bo sintonia tambe. Tur siman nos ta papiando riba manera nos ta mira esunnan ku ta riba Facebook, ku ta siguiendo nos riba Facebook, ta mira e logo ku nos a papia riba dje. Ban transformá Kòrsou. Ban transformá nos pueblo. Amor i union bou di otro, ban transformá Kòrsou. I aki ku un hustisia igual, kaminda nos tur mester ta igual na otro, kaminda nos tur por hasi e kosnan bon pa otro. Anto nos ta sigui kana riba e bon kaminda. Nos a papia kada biaha riba poder den man di pueblo, poder di i pa pueblo. Pues power to the people, power for the people. Ento por nada nos a bini ku e pensamentu ei. Nos a bini kuné pasobra nos ta kere ku huntu nos por logra un mihó Kòrsou. Huntu nos por transformá Kòrsou pa ta un bon i pa duna ehèmpel na e nashonnan ku ta bibando ku ta rònt di nos, pa nan mira kon nos sí por unifiká e tur e nashonalidatnan ku tin riba Kòrsou aki. Kaminda nos ora nos uni forsa, ku nos huntu por ta partísipe den e proseso pa yega na desishonnan ku nos mester pa nos pueblo di Kòrsou. I si ora nos ta partísipe, ora nos ta partísipe den e e proseso aki, nos lo por hasi e kosnan bon pa otro. E ora nos por para tras di e desishonnan ku nos tuma. E ora nos por bisa, Ban pa pone e plan pa Kòrsou riba riba pia pa nos por kan'é. I nos tin pensamentu riba esaki kon nos por plania pa nos por bai dilanti den amor bou di union. E ora nos por hasi tur e kosnan aki, un kambio pa mihó. Un kambio pa mihó. Kaminda nos ta bibando uní den amor i pas ku otro. Ta p'esei un bia mas nos tin ku present'ele, pasobra nan ta bisa, mas tantu por ripitiele, mas mihó. Ta asina negoshantenan, komersiantenan ta turdi nos. Ora kada trinta sekonde nan, ora nan ta pone nan avisonan, kada trinta sekonde nan ta tir'é den bo kara pa bo bai nan tras. Ta p'esei mes tambe nos tambe mester siña for dje kosnan ei. I e vishon ku nos a papia riba dje dos siman trei otro, nos ta sigui papia riba dje. E plan pa tra e plan pa Kòrsou ku nos ta papiando riba dje, nos ta sigui papia riba dje, pasobra den union so nos por logra e partinan aki. Tin un telefon aki, Guy wak si ta yega. Jimmy. Un feliz anochi pa bo mi bisiña. Sí, danki, danki ku bo ta ei. Bon. Bisa mi. Ah. El a sera kaba. Danki GB pa e loke bo a papia ei. Pues e vishon ku nos ta papiando, e vishon ku mester ta e meta final. Anto nos, den e ochenta añanan di bida, nos mester traha parti di e meta final pa yega na e meta final. I kada un di nos ku pone, ku hasi i pone nos punto di bista, ku nos pone nos kosnan aden, nos lo yega e meta final. Por ta nos mes lo no mira e meta final, pero nos nos sí a contribuí, nos sí a aportá pa nos por logra e amor pa otro, e futuro ideal cu nos tin. pa nos pa nos hendenan, pa humanidat. Na lugá di buska poder, finansas personal òf pa partido diktando riba riba pueblo, nos mester pone oido na e pueblo. Ora nos papia riba nos kurason ta bati pa e pueblo, nos tin ku apliká esei tambe. I no pone pueblo un banda kaminda a a benefisiá esunnan ku a hinka sèn den kampaña. Pasobra e ora nos ta buskando pa bini bèk despues di kuater aña. Pero despues di kuater aña nos por bini bèk solamente si nos hasi e kosnan ku nos mester hasi pa e pueblo ta benefisiá. Anto e ora nos por sigui kana riba e kaminda bon. Ora nos hasi bon pa e pueblo, nos ta benefisiando e pueblo. Anto e pueblo ta pone bo bek den e funshon, pasobra e ora e por konfia den bo. Awor ki pueblo ta deskonfiá den tur kos. Pueblo ta deskonfiá den tur kos, den tur hende. Ta p'esei nos mester bai wak kon nos ta krea e konfiansa ei bek. Nos tin ku yega na un konfiansa den e pueblo aki pa nos por konfia otro, pa nos por traha ku otro, elaborá ku otro, pa nos por biba na drechi ku otro. I esei nos ta anhelá. I ta p'esei nos ta papiando power to the people, power for the people, poder den man di pueblo, pasobra nos si sa kon nos mester hasiele. Nos no ta manera e gobernashon ku a drenta, ku el a haña su mes ku nuebe asiento, el a drenta, anto e no ta sa kiko e mester hasi. Awor numa nan ta buskando kon pa trata e gobernashon. Kaminda ora bo ta kritikando, ora bo ta kritikando e kosnan ku ta bayendo malu, bo mester sa kiko bo ta bai hasi ora nan hasi un yamada riba bo. Pero ora a drenta, a kuminsá wak un plan B, a wak un plan C, un plan kiko, pasobra no tabata sa kiko mester hasi. A kritiká pa loko. A papia pa loko. I dor ku a papia i kritiká pa loko, ora a drenta, ora a sinta riba e stul, no por a no por hasi nada. Òf ta e ora ei numa tabata buska pa wak kiko por hasi. Anto akinan atrobe nos tin ku papia riba e koalishon anterior, ku tambe no tabata divulgá tur informashon, ku no tabata duna partísipe òf partisipashon na e pueblo, pa e pueblo sa di ke se trata, pasobra nan tambe ker a hasi pa esunnan òf paga fabor na esunnan ku tabata hinka sèn den nan kampaña polítiko, pa nan sinta i pa nan benefisiá esunnan ku ta hinka sèn den nan kampaña. Nos si ta para duru i nos ta buskando abo. Nos ta yamando riba abo pa nos por forma un mihó gobernashon, pa nos forma un gobernashon ku en bèrdat t'ei pa abo i pa mi i pa nos tur. Pero ta huntu so nos por logra esei. Kaminda nos ta bisa tur biaha e nos mester prevalesé. Kaminda hustisia mester ta pa igual pa un i tur. Kaminda nos tur mester tei pa otro yudando otro pa bai dilanti. I ora nos hasi esaki nos ta mira kon dushi nos porvenir i nos bienestar lo ta, kon nos bibamentu huntu lo ta. Awe nos ta kai hopi den ripitishon, pero e ripitishon ta na su lugá, e ta importante. Pasobra si e no drenta aden den nos kabes, den nos mente, nos lo no hasi e kambionan tampoko, òf nos lo no komprondé e kambionan ku nos mester hasi pa nos por logra un mihó porvenir. I esunnan ku no ta aseptá, ku a bisti e sapatu, nos ta pordoná nan. Nos ta pordoná nan. I nos sa ku ora nos kuminsá kana riba e kaminda korekto, hopi kabes lo kai, i tur esunnan ku a malversá. Tur esunnan ku tabata koruptivo, tur esunnan ku tabata hasi pa nan saku so i no pa e pueblo, nan kabes lo lora. Awor ki hopi hende mester sera boka, pasobra nan sa muchu. Anto esunnan ku sa hopi tin miedu tambe pa habri boka kontra di esunnan ku tambe a malversá e pais aki. Pero ora nos uni forsa ku nos bai investigá mas riba tur e kosnan ei, ku tur e dokumentonan ku tin, ku tur e e sabiduria ku hendenan tin ta trahando ku si ke pa e lugá aki bai dilanti, anto e ora ei kabesnan lo lora. Nos tin e pasenshi, nos ta perseverá sí den e kosnan bon. Nos ta sigui perseverá den e kosnan kaminda kaminda nos pueblo mester por benefisiá for di esaki. Ronald Ignesia, danki pa bo sintonia. I den e forma aki nos ke sigui kana. Yama nos na sinku 27 83 56, 527 8356 i nos lo topa i nos lo bini huntu pa nos por sigui riba e kaminda bon i korekto pa nos tur por biba na drechi riba e lugá aki. Nos vishon ku nos a presentá ta bisa ku Kòrsou mester bira òf ta un pais kaminda tur siudadano ta biba den pas, union, libertat i amor. E hendenan ku ta forma e komunidat kurasoleño mester ta pensa, aktua i hasi e loke ta trese mas prosperidat i bienestar pa nan mes, pa nan próhimo, pa e sosiedat i e pais ku nos ta bibando aden. Anto ora nos kada un di nos tin e mesun pensamentu ei, e ku e mesun direkshon, ku e mesun opinion ei, nos lo bisa, nos lo kanta gloria, nos lo kanta viktoria, pasobra nos ta kanando riba e bon kaminda. Nos lo ta ekselente i no mediokre. Nos lo ta e kabes i no ta no e rabu. Nos lo ta dilanti den tur kos i nos lo bira e kabes di mundu, e delantero di mundu, kaminda mundu lo por tuma un ehèmpel na e baranka chikitu ku yama Kòrsou. No den negativismo, pero den positivismo. Nos ta keda te aki awe. Otro siman lo nos ta bek den Hugo Lopez na palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. No un generashon nobo, pero un nobo generashon. Tur djaweps, otro siman ta dia seis di aprel i nos a komprendé ku lo Radio Delta lo tin un nan programa religioso i nos lo no por ta akinan e ora ei. Pero nos ta bin bek aki dos siman. Nos lo tei dia diestres di aprel, kaminda nos lo presentá mas di e bèrdatnan aki. Dor ku dos siman ku pasa lo nos tin mas, mas pensamentu, mas idea, mas plannan pa trese dilanti. Pasobra nos ta bezig, nos tin un grupo ku nos ta kanando riba dje i nos ta sigui kana riba e kaminda pa nos por logra e bon Kòrsou ku nos tur ta anhelá. Pues, te aki dos siman, ku Dios su boluntat i nos ta nos ta konfia ku e programa aki en bèrdat tabata na bo agrado. I si ta na bo agrado e tabata, share, kompartí e programa i abo tambe tuma kontakto. Ban tuma kontakto ku otro pa en bèrdat nos por hasi e pais aki e pais ku nos por biba dushi riba dje. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso te aki dos siman. Chao chao. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shet'or pa och'or aki na bo radio Delta 92.7 FM ora nos lo ta bèk den bo programa Hugo Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon.